So, heit, Entschuldigung, trockener Hals geht net in de Palz. Also der Dings do, der Wilhelm Palatinus hat gemeint, es geht nix über Ordnung in dem Buch Unner uns Pälzer. Unner uns Pälzer, ne? Ja, ich les emol. Ja, sei Wort, des muss mer gewe. Gewissenhaft un ordentlich sei. Hab versproche, meine Alte. Trink nur vier Schoppe Wei. Awwer jetzt hab ich Potzgewitter mich beim Zähle scheint's geirrt. Ich weeß net recht, is des mein dritter oder is des schon de viert? Do heeßt's halt, afange zähle. Grad noch emol vun vornerei. S gilt mei Wort, do darf nix fehle. Der Mensch muss ordentlich sei.